chroeso i Rownd Pwy Ydy. Yn gobeithio osgoi cael detention gen i heno, mae 6 o actorion sydd wedi bod yn gyfrifol am wneud y sioe Be Ydy heddiw. A mae'n ddrwg iawn gen nhw, dwi'n siŵr. Mae gan ni 2 dîm o thesbs a lyfis yma i ddangos eu gwybodaeth eang o'r sioe. Yr hen wyneb hynaf, mae pawb yn meddwl amdano fo pan maen nhw'n cwyno am yr un hen wynebau i slwyn papura, Dewi Pws. Ar ôl Chopin a nifael anwes Mr Lloyd, y ci mwyaf yn y pentref ydy Matthew. Rob Kay. Y tro dwytha welon ni'r nesa, mi oedd o'n danfon papura mewn trwsus bach. Pam oedd o'n defnyddio bag gyda pawb arall, dwi'm yn gwybod. Ond dyma fo, Iddon Alaw. A nhw ydy'r thesbs. Ac ar y tîm arall, pethau i bobl a phobl i bethau ydy arwyddau'r Arthur. Na, da ni'n am y ddallt o chwaith. Mae fo y dyn cas da chi'n casau ei gasau, Gwyn Vaughan. Mae Sian yn enghraifft perffaith o'r heddwas modern. Slick, sensitif, ac yn treulio lot gormod o'i hamser yn cogio jogio. Efo fi. Yma'n syth o chwalu gang smyglo sgons i fercher y wawr, Wyn. Terry ydy'r dyn sydd wedi dysgu bob dim mae o'n wybod i Kelvin bach y bildar. Mi fydda Kelvin yma heno, ond yn anffodus mod i methu ffeindio'i ffordd allan o fag sment tamp. Ond mae ei foso yma, John Glyn. A nhw ydy'r lyfis. Oh, lyfis! Rownd a rownd, y rownd gynta. Ydyn nhw wedi bod yn cymryd sylw? Os na ydyn nhw'n cofio ei geiriau, ydyn nhw'n cofio be maen nhw wedi bod yn neud dros y 5 mlynedd ar 20 dwytha? Gawn ni weld. Y cynta i dynnu'n sylw ni efo'r teclynnau drud o'i blaenau. Sy'n cael ateb. Os ydyn nhw'n anghywir, dwi'n hel nhw i wilod y dosbarth ac yn holi'r tîm arall. Cwestiwn cynta. Be ydy enw'r pentre dychmygol mae Rownd a Rownd wedi leoli iddo? Gwyn Vaughan. Cywir. Beth oedd enw'r golchdy oedd yng Nglanrafon ar un oes? Ia. K-Wash. Cywir. Beth yw enw brawd bach Barry a Jason? Ia. Dale. Cywir. O, Dale! Emmerdale. Emmerdale, ie. Enwch gyn wragedd Kelvin. Mae yna 2. O, ia. Mari a Lori. Cywir. Ac yn olaf. Pa rif cyfres da ni'n ffilmio ar y funud? 28. Cywir. Gwych de. Ymlaen i'r rownd nesaf. Mae be sy'n digwydd nesaf yn croesi meddwl rhai actorion yn aml yng nghanol golygfeydd fel arfer. Be sy'n digwydd nesaf ydy'r rownd yma. Lyfis, chi gynta. Ydych chi'n cofio be ddigwyddodd nesaf? Siaw? O, y postman. Ie, diolch di mewn, tynnu jeans, roed nhw'n wash... Na chdi. Mae'n agor y drws, a mae'n na ddiawl o ffrwydriad, a mae'n cael ei chwthu'r awyr. Nwy neu rhywbeth. Dwi'n meddwl. Ie, deud ni. Ti'n cofio? Dwi'n cofio gwy. Dyna beth i'ch ateb chi? Ia. Gawn ni weld os ydych chi'n gywir. Rhys y postman yn cael ei chwthu Abergofiant mewn ffrwydriad yn nwy. A dyma glip i chi, y thesbs. I bian i gadw lle mor fawr a dwi ar genod wedi gadael. Dewch mi ddangos yr ar i chi. Dim rhy fach a dim rhy fawr. Mae'r ardd yn ffrwydro. Nwy neu beth. Gawn ni weld, wan. Gwenda, lle mae'r siampw? Smai. Ia, sel gwerthiant tŷ yn disgyn drwodd oherwydd moobs John Glyn. Ti dal i dynnu dy ddillad am bres, John? Na i rhywbeth o'n bres. Facebook, Twitter, TikTok ag Instagram. Maen nhw gyd yn llefydd lle mae unrhyw un yn cael deud i barn yn onest a diflewyn ar dafod. Mae'r disgrifiadau nesaf wedi ymddangos ar socials Rownd a Rownd o ddifri. A'ch camp chi rwan fydd deud am bwy maen nhw'n sôn.
Reit, cadw'n glir boi, mae... Mae hwn yn slei. Ie. Kelvin. Da chi eisiau cynnig o beth? Sophie? Wbeth i wneud efo Matthew. O, na hwn, di. Na maen nhw gyd yn anghywir. Caitlin i gadw'n glir o Iestyn. Reit, oce. Teg. I really do find repulsive at times. O, bach yn gry. Mae o'n gry. Unrhyw syniadau? Ie. Ce. Da chi eisiau trio rhywbeth? Na. Oce. Wedi trio ran fwy o bethau. Do, mae'n siwr. Na, yr ateb cywir ydy Arthur. Ar gofri chael i. Wel. Dwi'n am yn deg. Ag yr ola. Paid â gwrando ar y... Na, mae di bod yn gwisgo'r un par o jeans a rhaglen gychwyn Japan. O! Ia, Ce. Ce, o'n i'n mynd i weid ce. Ce. cywir. Yey! Dyn nhw wedi golchi nhw byth. O, please. Gobeithio bod nhw. Dyma ni felly wedi cyrraedd y rownd olaf. Gnewch sŵn os da chi'n gwybod yr ateb. Pwynt am bob ateb cywir, ffwr â ni. Pa aelod o'r cast presennol ydy'r angel fach yma? John Glyn. Ia, Anghara Llwyd. cywir. O, o'n i'n dweud Mr Lloyd. Mr Lloyd, ie. Copa ydi o rwan, ond beth oedd enw'r set yma yn y gyfres gynta? Cues. O, na chi. Anghywir. Bakes, Bob Bakes. Cywir. Da iawn, Mari. Bob Da iawn. Bakes. Oedd Owain Arthur yn rhan o Rownd a Rownd ar sawl cyfres. Ond beth oedd enw'r gyfres Amazon Prime enfawr fi oedd o'n rhan ohoni'n ddiweddar? Ia. Lord of the Rings. Ring of Power. Rings of Power. Beth oedd perthynas Wyn a Philip? Brodyr yn nghyfraith. Cywir! Pa un o hoelion wyth y gyfres sydd ganddyn ni fama? Mi gychwynodd efo ni nôl yng nghyfres 3. Elliw. Cywir, Elliw Haf, sef Glenda. Wel, ia, fyd. A mae gennym ni ganlyniad. Y tîm sy'n cael y baff tata ydy'r Thesbs. Ac mae'r Oscar am y perfformiad mwyaf jammy erioed yn mynd i'r Lefis! Mae pawb yn ennill yn y gêm yma wrth gwrs, ond y gos ban fod yr enillydd gweila ydy cael y cyfle i gyflwyno i fersiwn nhw o gampwaith Jochen Eisentraut, Music Cloi Rownd a Rownd. 1, 2, 3, ewch â hi. Oce! Wel, mae'n bagian ni'n wag bellach a phaned yn y caffi'n galw. Gobeithio bod chi wedi cael gymaint o hwyl â ni. Mwynhewch weddill y noson ac oddi wrthyn ni gyd y Rownd a Rownd. Hapus, esbydrec!